Abantu abatsha. Haleluya. Ndibulisa utata, ndibulisa umama, ndibulisa ootata bonke, oomama, ulutsha iSunday School ngelihle igama lenkosi. Haleluya. Ndiyabulela tata ngokundinika eli thuba lokuthi ndithethe nabantu abatsha, but ngoku ndihleli phaa phantsi kuvela into yoba uSathana abantu abatsha ubatsala ngento engathi bentle, ivele ingathi intle, uze ungumntu omtsha. Isono uSathana uyasihombisa, usihombisela nina, kodwa uyaniheha. Kuvela loo nto. Haleluya. Ukungena kwenu esonweni, akafika anikeze into ezawunenza nibuye umva. Unamkela ngento ingathi niyayonwaba, niyayonwabela. Haleluya. Uyayiveza mani uThixo le nto. Ingathi kungene ku elicango lihle mani ngokungenwa kulo, wonke umuntu uyaya, kodwa nikwazi okungaphakathi ngapha kwelaa cango. Haleluya. USathane uyaniheha bantu abatsha, uyaniheha. Xa uyohlala noogogo abakudala besehlabathini, xa bebuya bezosindiswa babathini? Awuyazi uba bathini. Bathi balilele ixesha labo eli balichithe ehlabathini, ngonina nilileqa elaa hlabathi. Ubulapha subuya umva, ngoba xa sithandaza apha sigqisha uSathane, uphinde wena uye kuye. Ulindele ntoni? Yintoni oyilindeleyo? Ucifana uza kwamkela ngezandla ezishushu, ucifana uza kwamkela athi yiza. Indlela zokuthwaxa ngayo uzophindisana ngezaa mini wawuthandaza uthi ugoqe ngamadolo umtshisa. Haleluya, haleluya. Uzokubetha ubuye ungenawo namazinyo, uzoculwa in my time. Lumka ke. Haleluya. Lumka ntomtsha, lumka. Uzothandaza ode kube nini? He? Kukho abantu abakulindileyo ngaphandle, abalinde wena uyobathatha. Wena ufukumeza isitulo, umane ungena uphuma, ungena uphuma, awuzazi ufuna ntoni. Cefana uSathane uhappy ngalo, uThixo uhappy ngale nto yakho yenzayo. Haleluya. Simane sibaleka singathethi ngoSathane ukuthi wenzani ebantwini. Simane sibaleka senzela nina. Hey, uSathane nguSathane, akayonto, akayonto uSathane, sozabe nto. UThixo uyinkosi, uThixo uyinkosi. Haleluya. Lumka ke, sizofumana izwi lethu Kumkani chapter 3. Ukumkani bokuqala chapter 12 or chapter 3 verse 12, sorry. Amakhosi okuqala chapter 3 verse 12. Bheka, ngenzile njengezwi lakho, nakhu ngikunika inhliziyo enokuhlakanipha nokuqonda. Okungazange kube khona okunjengakho ngaphambili kwakho nokuya kuvela futhi okungengakho nangasemuva kwakho. Jesus. Wahlala phansi mama. Jesus. Ngithandaze mama. Mamsakela. Sibongile Thixo wethu ngcwele. Nalizwi lakho lifundiwe. Thixo wethu namandla siyamemezela ekuseni. Ukuba alizowa libuye lingawenzanga umsebenzi. Namhlanje izwi lakho lizofikelela lapha ekoneni emnyama. Egameni likaYesu siyamemezela. We are declaring, we are announcing ukuthi izwi likaThixo alizuwa libuye lingawenzanga umsebenzi. Not today, not tomorrow, not ever, not in this house. Father, we thank you for your word that has just been read in this place, of which you are going to listen to you talking to us. Talk to us, Lord God Almighty, in a way that is pleasing unto you. We are ready for anything that you are going to say. It doesn't matter how you are going to say it, but we are ready, Lord. Take control, rule and reign. Bless your servant as she's standing before us. I cover her in the blood of Jesus so that we do not see her at all, but we see her through the blood covered eyes. Moya ingcwele maliphume likhathwa ngamandla omlilo, maliphume liyinkemba ehlaba nhlangothi zombili. Siyakwamkela ngonyama yomndeni kaJuda, bhodla ngaye ngonyama. Sikulindele ukubhodla kwakho emini ngegama likaYesu uKristu waseNazaretha, amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Apha kwincwadi kumkani kuthethwa ngoSimon. Hallelujah. uSimon owacela ubulumko. Solomon, sorry, Solomon. Wacela ubulumko kuThixo. Ndimi apha abantu abatsha ndithi cela ubulumko. Angeke ube into ungacelanga ubulumko umoyika uThixo. Ngoba uThixo mawuzohamba without yena uyafana nohamba nje. Hallelujah. Ifana lento nomuntu ozowina imali, ayiwine le mali but angabi nawo ubulumko bayo, ayisebenzise ezinye indlela. Kodwa if unobulumko bento uThixo akunika yona, ngeke uxakwe. Everything oyibamba esandleni sakho noyinikwa nguThixo, yiba nobulumko. Sinezinto esizicelayo kuThixo, but uma siphuma ngalamnyango siyalibala. Ucifa uThixo uzokunika xa uzoyithetha apha, kodwa xa uphuma ngalamnyango uyayilibala. Xa kuthiwa ucela abantu abathandazo into ethile, uxhuma qala, kodwa xa uphuma ngalamnyango uyalibala. Makushunyelwa apha kuyashunyelwa, uyeva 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 uyeva, kodwa xa uphumayo uyalibala. Ucifa uThixo uhappy ngaloo nto, ngoba nabo ozobalanda ozawuthi uzabalanda ehlabathini ungena kubulumko bokusolve izinto, bokuthetha izinto, uqale kuThixo before everything, ungazenzeli ngoba uzayibhuda. Haleluya, haleluya. Uqale kuThixo. Yonke into uyiqalise kuThixo, uba Thixo, le into indivelele, ndizothini? Ungathi ndizothini kubani, Thixo ndizothini? Uthi uThixo noba kungavela izilingo, uvela izilingo, kodwa ubulumko ubunabo, ngeke usuke endleleni. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubulumko, ubulumko mabuhlale kuwe. Makungathandazwa nje, kuthandazwe, kuthandazwe, kodwa ubulumko abukho. Thixo, ndicela uhlabelela, kodwa unabo ubulumko bokuhlabelela. Xa kufuneka iingoma ezizukileyo, wena ubetha ezikhawulezayo, kanti ubulumko ubufunabo, uyayazi into mawuyenze usaphuma endlini, uyayazi into mawuyenze. Jesus, uThixo zangasikhupheni nje ezweni laseYiphutha, zangasikhupheni nje, kodwa wayenenjongo ngathi, wayenenjongo ngathi. Khambuze, mbuze, if awukuboni ngathi uhamba nje, mbuze. Sujongo seca kwakho, buza uThixo, ndithini? Ewe bawo, ndimamkela uYesu, ngoku ndithini? Uye kucikezelwa nguSathana, abuze uyaphi, uyaphi, izolo ubuphi, buphiphi? Khawubuze uThixo, yonke into mayiqale kuThixo, ngoba wethu uThixo unokhwele ngathi, unesikhwele ngathi, ngoba kaloku uthi uze ungabi naThixo bambi ngaphandle kwam, ngoba mna ndinguYehova uThixo wakho. Cinga uThixo xa ezothetha kuwe, afike ubucela, xa ebuye ezokunika impendulo, afike ungekho ready, ungekho ready. Be ready. UThixo afike ulungile, ulungele izinto zakhe, ungalibali. Haleluya, haleluya. Ngoba kukho into uSathana ayishumayeza kakhulu, ayishumayeza kakhulu. Xa uqala uthi uthatha istep, athi ngokuya wawuthe. Haleluya. Kodwa xa unobulumko uthi, "Yeyi Sathane, vala umlomo, ndihamba noThixo ngoku." Haleluya, haleluya, haleluya. Kunento uSathane athi isola unosiyeka kungekatsho uThixo. Hayi, uThixo uthetha usaqala umamkela. Xa ufuna, xa ufuna. Hayi, uThixo akakathethi, anoyekiswa ngumntu mna uThixo engekathethi. Uready for uba makathethe? Uready for uba makathethe? Afike uThixo athi ezothetha kuwe, uvale iindlebe. Ucifana uzothetha kanjani? Uzothetha kanjani uThixo uvale iindlebe? Haleluya. Masekulawulwa nguSathane, bantu abatsha. Into yakho mayicace, noba usesikolweni, noba usemsebenzini, mayicace indlela yakho ungabuzwanga, ungabuzwanga. Haleluya. Ngoba uSimon wayobuza kuThixo, wathi kuThixo, "Ndicela undiphe ubulumko." Wamchallenge uThixo, wamnika kwaza ityala. Haleluya. Eli tyala eli kwakukho abantu besifazana abayi-2. Benabantwana. Bathi belele ebusuku, omnye wacinezela umntanakhe, wasweleka. Baza ke babekhona omantyi intoni uthi basolve la case, kodwa uSimon yena zange axakwe ngoba lo waqala kuThixo. Baza ungulo uthi lo uphilayo umntana ngowam, lona uphilayo lo, baphikisana ngomntana omnye. Babekwa apha abantwana. Wathi uSimoni, "Ndicela ikrele, lo uphilayo abekwe apha." Wabekwa nyani umntana. Emveni bebekiwe, wathi, "Ndizamsika phakathi, nohlulelane ngaye." Wathi umzali womntana, "Hayi, ungambulali yini?" Kodwa lo unomntana oswelekileyo wathi, "Msike phakathi," ngoba uyayazi owakhe umntana kaphili. Wathi, "Msike phakathi." Jesus, Jesus, yiba yisolution apho uhlala khona. Haleluya, yiba yisolution apho uhlala khona, ube nobulumko, ungagxumagxumi yonke into le. Haleluya. Uba kuthiwa kuyobetha umuntu ngapha, ubile uxhume, shekuthandaza uthi, "Thixo, yini, mnikeze last chance." Ube ngumzali uthi, "Yini bawo, bangambulali." Haleluya, haleluya. Yiba nobulumko kuyo yonke into oyenzayo. Haleluya, yiba nobulumko, sukugxumeka kuzo zonke izinto, subakho kuzo zonke izinto. Xa kuthiwa ngapha, nawe uya ngapha; xa kuthiwa ngapha, iya ngapha. Yiba nobulumko. Haleluya, haleluya, haleluya. Benzodlulisa loo nto ukuthi yiba nobulumko kwinto oyenzayo. Jesus. Ubuze kuThixo, ungazenzeli, ngoba uza kuyibhuda wazenzela endleleni, uzawuphelelwa, uphinde kunyanzeleke uyoqala phantsi. Kanti xa uhamba noThixo, every step osithathayo uhambe naye. Haleluya, haleluya. Jesus, Jesus, Jesus. Ntomtsha, ungasuki kuThixo. Be careful, be careful kusuka kuThixo. Wasuka kuThixo, hey, hey, imbi into ozohlangabezana nayo. Le nto ubuyenza yeke, buza kuThixo. Uba uyi-understand, yibuze kuThixo. Haleluya, haleluya. Amen. Le nto ubuyenza yeke, ungayi-understandi, khawukubuze kuThixo, uthi, "Thixo, mandingazenzeli ngawam amandla, mandenziswe nguwe." Haleluya, haleluya. Nkosi tata. Njengamapen namaball pen. One, seek wisdom. Kule message yileyo into endiyithathayo. One, bantu abatsha, seek wisdom. Number two, be a solution. Be a solution. Number three, learn to inquire from God. Inquire from God. Yilezo zinto endizithathileyo mna, andazi nina. Enquire from God. Seek wisdom. Namhlanje oku, it's my prayer, bazalwane. It's my prayer. Ukuthi Nkosi, give me your wisdom. Ngoba andifuni ukuba ngumshumayeli osisityhakala sidenge somuntu oshumayelayo. A foolish man. A foolish man. Uyasindisiwe, usindisiwe, uyamthanda uNkulunkulu, izono zakhe zixole, kodwa this person is a foolish person. It's my prayer namhlanje oku. It's my prayer. Bazalwane bam, you may not believe that. It's my prayer namhlanje, Lord, give me your wisdom. I need your wisdom. Yanibona ke nina ke na-graduate apho, anikho kuloo nto ye-wisdom, nadlula. Be a solution. Esikolweni mntomtsha, emsebenzini, in your department, uba kukhona i-confusion, i-commotion, irawurawu ekhoyo, wena iba yi-solution. And learn to inquire from God. Buza kuNkulunkulu. Okokoko buza. Uma abanye bephuma, sala wena ubuza uNkulunkulu. Itsho. Ake beme ngezinyawo abantu abatsha. Nabomama notata behleli phansi. Nje abantu abatsha, stand up on your feet, ngoba sizokwenza umthandazo special ngalo. Nomtha naba ngicela uzokwenza umthandazo ospecial ngabo. Cela uzokwenza umthandazo ospecial ngabo. Awuthandazize, Nomtha. Hallelujah. Jesus. Ay! Siphakamise izandla zethu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lithi izwi lenkosi namhlanje ayikho into eza kunceda endleleni ngaphandle kokuhlakanipha. Izwi lenkosi lithi ukuhlakanipha ke kokuqala ukoyika uJehova. Uma usoyika uJehova, ungumuntu omtsha, uhamba ngezimiso nemiyalelo yakhe. Haleluya. Sisazothandaza enhliziyweni yethu, makuhlale lento singabantu abatsha ukuthi sifuna ukukhonza uThixo kwelixesha sihamba ezimisweni nakwimiyalelo yakhe. Haleluya. Sifuna ukukhonza uThixo kwelixesha sinikela imizimba yethu njengedini elikholekileyo nelingcwele phambi koThixo. Silithemba ke leli xesha, bantu abatsha, kuThixo. Abekho abanye abantu abatsha abasezozalwa abayisolution kweli xesha. Lithi iBhayibhile uEsther uke waba yisolution kwixesha lakhe. Ixesha likaEsther kwakulela xesha. But ixesha lakho, mntomtsha ePhola Park, leli xesha. And yile season. And ixesha eli nale season angeke ukwazi ukulihamba uma ungahlalanga ezimisweni. I-decision isuke emntwini. Lithi iBhayibhile uSolomoni wanikezwa ichance, kwathiwa cela. Ngamanye amagama azange axelelwe, wayene choice yoba wayengacela noba yintoni. But he chose ukucela the wisdom. I-wisdom yilanto uthi umuntu sekonile. Uchoose ukumxolela because umzimba lo wakho ufuna ukuhlala ezimisweni zikaThixo ezingcwele. Iwisdom yile nto ithi ungenziwanga kakuhle, ungekho wrong, but uthatha iblame, uthi ibingeke yenzeke kum kanti andikho wrong, kutsho ukuthi ndiwrong. Iwisdom yile nto wenza ngathi awuvuthwanga kodwa uvuthiwe. Shakaphotha yamanda kulabaya. Angeke ukwazi ukuba newisdom yokuhamba noThixo ingqondo yakho isahleli phelele. Shikata yamoko salamaya ushataka. Iwisdom ile ethi sowuhletyiwe, sekuthethwa izinto ngawe, uchoose ukuthi kodwa Thixo, mna ndine-wisdom evela kuwe. Isolution kukuba ndikhethe ukuthula kuko konke oku, andikhethe the peace ukwenzela ndingazoqhubeka endleleni ndihamba ndinezigaxa entliziyweni yam. Haleluya. Iwisdom yile ezokwenza uthi uma ufika ekuseni ungabi nakuthula because awunazinto ezikuxakileyo. Okwakho kukuba uzixakekise ngezinto zenkosi. Haleluya. Yile nto ingeke ikwenza uthi sowungenile ehlatyelela uhlale phantsi. Iwisdom yile nto ingeke ikwenza ukuthi abantu abatsha behlangana ungazi, but iwisdom yile yoba uzofuna indawo la kuhlanganyelwa khona, la uThixo khona, kula ufumaneka khona. Haleluya. Iwisdom yile yoba angeke ufumaneke noma ngabe kuphi apho kungekho Thixo khona. Haleluya. Sisazothandaza. Idecision yasuka kuyo uSolomon. Azange uThixo amchoosele athi khetha le. Uzuthi kwamanye amazwi bendicinga uzokhetha iminyaka emininzi yokuphila, zininzi izinto ubungazikhetha, but you choose. Ngenxa yoko akafumanekanga njengawe, asoze abe khona phambi kwakho nasemva kwakho. Haleluya. Uyanikezwa ke-test emveni kokucela i-choice, akunika i-challenge uThixo, ugxume ume apha ngoba wena kuthethwe ngawe, ungaseze enkonzweni ngoba wena uhletyiwe. Kanti ucele ntoni kuThixo? Okuhlakanipha uzokubona kanjani? Uzosibona kanjani uba uyakwazi ukukusolva? Asiphakamise izandla zethu, sivala amehlo. Baba wethu ingcwele, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, siza phambi kwakho singabantu abatsha. Oh, yes, Lord. Sithandaza Nkosi njengo-Esther mini, sithi nothi kweli xesha lethu, nothi apha ePhola Park AOG kweli xesha, Bawo namandla wonke, siza phambi kwakho, uNkulunkulu wethu namandla wonke. Sitsho njengo-Esther emini, sithi ukuhlakanipha esikufumene lixesha lokuba sikusebenzise egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Akukhathaliseki ukuba ngabulana kuthiweni ngathi, but today senza isigqibo soba sikhethe ukuhlakanipha kwenkosi. Bawo namandla wonke, egameni likaYesu, naba Nkosi abantu abatsha basePhola Park, Bawo namandla, sibasondeza kuwe, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Bawo namandla, abafane noIsrayeli owayebheka ifu lakho uma linyakaza, bakubuze ukuba lilona ixesha lokuhamba eli, lilona ixesha lokuhlala eli, lilona ixesha lokuthetha eli, lilona ixesha lokuthandaza eli. Karabo kalandi kamoribo shata ekhetho lamo shate yamaya kando koriyama alaya. In the name of Jesus, Bawa namandla, kule nyanga yabo, uNkulunkulu wethu namandla, vusa baba abangafumanekanga benjengabo, Bawo, njengoSolomoni nakulo lona elixesha. UnguThixo ozikhethelayo, unguThixo othintitha lapho kuthiwa kusekho nto, unguThixo. Msumba moya wenyaniso ungabanikeza ukuphumla, banikeze i-hunger of prayer, banikeze i-hunger yokufunda izwi lakho, ngoba konke tholakala ezwini lakho. Baba, siyabonga emini ngcwele, yakhazimula, akekho njengawe, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, kuze kube phakade, amen.